Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ December pa 8 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30. Nawˬ huiˉ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ hk'aw lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw sheˍ ve piˉ laꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpui leh sheh veu laˇ-oˆ. Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw hpui ve le tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ na nyi laˇ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, a ciˉ chaw hkawˇ nawˇ la ve htaꞈ te leh, ma ve liꞈ awˇ tanˇ henˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ pa vaiˉ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ daꞈ lehˬ ve maˇ g'a veuꞈ. Hpa teˇ hpaˍ veuꞈ-a leh laꞈ sheh tawˇ feuˉ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a veuꞈ deh taˍ ve hk'e le, yehˇ ve mawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ co-e chi teˇ caꞈ naꞈ hk'e le, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ yehˇ tuˬ ve mawˇ awˬ ceˬ hk'a biˇ hk'a cehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ yehˬ teˇ yehˬ mawˇ ngaˍ yehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ngaˍ yehˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dawˇ nawˇ nawˇ-e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'oˆ ve k'o, tawˇ pa haˉ te k'o, g'aˆ teˇ hpaˍ tsuhˇ gaˇ ve, vaꞈ teˇ hpaˍ tsuhˇ gaˇ ve, tsuhˇ gaˇ laˇ k'o yaꞈ cuˬ loˍ ve law le. Yaꞈ cuˬ chaw teˇ yehˬ teˇ maˬ maˇ cawˬ. Teˇ yehˬ yehˬ ceh cawˬ ve chi pa taw yaꞈ cuˬ teˇ hpaˍ g'a ca ngaˍ yehˇ ve, ngaˍ yehˇ leh tsuhˇ k'o teˇ pawˆ g'a ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hk'e gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhꞈ teꞈ caˇ tuˬ ve kaꞈ chehˇ maˇ k'oˍ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ yehˬ le le cawˬ ve maˇ heˆ maˇ cawˬ. Ca awˬ hpfuhꞈ teꞈ caˇ ve k'o, chi teˇ haˉ k'o nawˬ oˇ chi teˇ yehˬ teꞈ peuˬ k'o, oˇ ve teˇ yehˬ k'awꞈ chi k'ai oˇ teˇ yehˬ k'awꞈ teꞈ caˇ ve, chi hk'e te ngaˍ leh teꞈ caˇ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ haˉ pui mawˬ mawˬ le, hk'aw leh hpfuhˇ te caˇ tuˬ caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ geuˆ mui tuˬ ve mawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, haˉ pui mawˬ chi kaꞈ, teˇ yehˬ le le maˇ cawˬ, cawˬ paˍ ceh cawˬ ve, cawˬ ve chaw geh ca ngaˍ yehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo taˆ-e tuˬ ve suhˆ go teˇ hpaˍ, suhˆ g'euꞈ tuˬ ve liˇ leu teˇ hpaˍ, hta tu teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, teˇ yehˬ teˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, oˇ teˇ yehˬ cawˬ k'o oˇ teˇ yehˬ ngaˍ yehˇ, oˇ teˇ yehˬ cawˬ k'o oˇ teˇ yehˬ ngaˍ yehˇ, ngaˍ yehˇ k'o ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, ngaˍ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ. Hk'a dawˇ nawˇ-e yoˬ le. K'o ngaˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ haˍ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ hkeh loˍ ve pa taw, ngaˍ k'o teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ k'o, ngaˍ laˇ paˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, yehˇ paˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, k'o ngaˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˍ yehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ loˍ cawˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi na g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi teˇ co-e k'oˆ ve chaw ngaˍ yehˇ ve ciˉ tcuhˍ maˇ cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ yehˬ le le kaꞈ mawˇ jeˬ hk'a cehˬ yuˬ teh ve, hk'a cehˬ cawˬ ve, hk'a cehˬ yehˇ ve k'o, ca ngaˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ngaˍ piˇ gaˇ. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw chi ve ciˉ ngaˍ laˇ, oˇ ve ciˉ ngaˍ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ngaˍ piˇ gaˇ. Mvuhˬ luˬ-e la dawˇ ve yehˇ tuˬ te-a ve kaꞈ, shu yehˇ-a k'oˆ ve kaꞈ maˇ yehˇ tcuh gaˇ leh, luˬ-e la dawˇ ve maˇ ngaˍ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ nawˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ taˍ leh mawˇ jeˬ yehˇ hk'eu hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˍ yehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˍ yehˇ puiˉ ve nyi ma, ngaˍ yehˇ ngaˍ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˍ yehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˍ la le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ geh lo laˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw nawˬ yaˇ g'a hu la tuˬ yoˬ. Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ htaꞈ ngaˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Maˍriˆ ve yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ, yaꞈ nyi ngaˬ ve yaˇ ehˉ paw tuˬ k'oˆ ve pa taw yaˇ loˍ ngaˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ, awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ, Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ awˬ pon, yawˇ a yeˇ taˍ jaˇ ve, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ k'o yawˇ ve yaˇ loˬ, yawˇ ve g'oˇ peˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ piˇ g'a tuˬ, Maˍriˆ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu htiˆ sheˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ, pehˉ keu htiˆ leh awˬ e maˇ taˆ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ kuiˬ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ keu caˇ kuiˬ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ taˍ ve. Ngaˬ hui awˬ e pehˉ keu htiˆ laˇ k'o, uˍ deu hk'aw lo maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo keu leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ uˍ deu awˬ hk'aw lo keu leh naw laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ hk'e ve maˇ g'a. Yawˇ htaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ, nuˇ awˬ caˇ kuiˬ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw keu a piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nuˇ loꞈ k'oˍ oˇ ve kaꞈ, yawˇ ve maˇ heˆ awˬ. Shu ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ paw a ve pa taw, nuˇ loꞈ k'oˍ oˇ ve htaꞈ teˇ hkui g'a ngaˬ zuhꞈ aˉ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, suhˆ cehˬ shehˆ cehˬ cawˬ ve ceˇ. Haiˉ puiˉ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ kaꞈ uiˍ uiˍ mvuh a mvuh daꞈ kaꞈ daꞈ ve pa taw, teˇ cehˬ le le kaꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ teh taˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ cehˬ oˇ ngaˬ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ sha hteˇ lonˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ keu ve taˇ k'oˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ cehˬ teˇ cehˬ k'o awˬ hk'aw leh, oˇ ngaˬ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ ve huiˉ sha hpawˇ hpehꞈ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ laˇ tcuhˇ hk'aw te toˇ ve huiˉ sha hpawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. K'o k'o shehˆ cehˬ teˇ cehˬ k'o, oˇ ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh chaw yaˇ taꞈ uiˍ jaˇ ve yehˇ hk'eun mawˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi gaˬ leh ehˉ puiˉ hk'aw oˇ ve hk'aw loꞈ la leh suhˆ htu paˍ chi suhˆ cehˬ oˇ ve shehˆ cehˬ htaꞈ htu k'ai ve yoˬ. Hpu shi taˇ k'oˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ yuˬ leh, laꞈ shaˉ maˇ chi awˬ nuˇ loꞈ k'oˍ te sheˍ ve yoˬ. Nuˇ loꞈ k'oˍ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a zuhꞈ taˍ ve nuˇ loꞈ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Huiˉ sha hpawˇ lonˉ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ yuˬ a ve suhˆ chi awˬ, laꞈ shaˉ maˇ chi awˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo te toˇ tuˬ ve haw loꞈ k'oˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ ciˇ tuˬ ve Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, shu taꞈ uiˍ jaˇ ve yehˇ hk'eun mawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ yuˬ leh, suhˆ hkuiˉ dawˬ te ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo cawˬ ve Gawˇlaˍgawˇtaˆ oˉ k'oˆ meh ve hk'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaꞈ pehˍ taˍ ve laꞈ ka hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, dawˇ law kuiˬ ve maˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ ve a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hui dawˇ law ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ htaꞈ ngaˬ leh yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ hk'a shuˍ g'a te zuhꞈ taˍ ve, awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ, ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, awˬ bon cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ henˇ yuˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon bon yehˬ hk'aw lo yawˇ bon maˇ maˍ-oˬ. Miˬ tawˍ kuiˬ lo k'ai ve, yehˬ hk'aw maˇ heˆ ve, hk'aw hk'oˆ taˆ-e ve, miˬ tawˍ kuiˬ lo k'ai ve, hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ bon maˍ ve hk'e, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po pfuhˍ g'uiˬ pfuhˍ lo chaw hk'a biˇ hpoˆ chehˇ ve bon maˍ g'a tuˬ, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ yawˇ ngaˬ leh k'aw jaw hk'a shuˍ shuˍ cawˬ leh bon maˍ taˍ ve. Bon maˍ tuˬ awˬ pon k'aw jaw maˇ cawˬ. Peˍtruˆ geh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ g'a ngaˬ leh, yawˇ bon hkawˇ g'a maˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Naˍzaˍrehˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo cawˬ ve Peˍtruˆ tiˉ k'o ngaˇ ca ve haw loꞈ k'oˍ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ ngaˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon yehˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e htaꞈ maˇ cawˬ le. Mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ ve yoˬ. Mawˬ htawˍ saˍ kehˬ cawˬ ve yoˬ. K'ai ve laˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ g'a ve awˬ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ ciˍ hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui piˇ g'a tuˬ, chiˇ aꞈ g'a tuˬ, yehˇ tcuh tuˬ, ngaˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 30 awˬ hk'aw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˇ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ piˇ laꞈ ehˉ g'aꞈ maˇ cawˬ. Shu geh ca ngaˍ e ve yoˬ. Ca sheh ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ laˇ k'o, jawˇmawˇ loˍ ve k'oˆ laˇ leh ca hpui sheh laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ te loꞈ e tuˬ awˬ pon ciˇ tuˬ ve piˇ laꞈ kaꞈ yawˇ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ca yuˬ a leh shu geh ca ngaˍ yehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha yehˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ a ve caꞈ hk'eu ceh tiˉ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˍ yehˇ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ pa Saˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu kaꞈ yehˬ ve mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ k'oˆ ve le. Yehˬ teˇ yehˬ ve mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ k'oˆ ve, maˍ kuˆ ve awˬ e ve yehˬ teˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Pa Saˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ ti kaꞈ yawˇ yehˬ maˇ cawˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw yawˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la ve Naˍzaˍrehˆ chaw hpehꞈ ve k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve chi Gaˍliˍlehˇ kaꞈ le suhˍ hiˉ chi laˇ hpaˆ vuiˇ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ maˇ cawˬ. Pa awˬ leh meuˇ pa Saˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shu ve yehˬ bawehˇ aꞈ ceh yawˇ ca ngaˍ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw bon lawˬ laˇ, bon k'aw jaw teh laˇ, bon hkawˇ maˍ laˇ, liꞈ hpu henˇ laˇ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ, yehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˍ piˇ g'a ve yehˬ bawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 59 leh 60 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Chaw hk'aw nyi g'a tuˬ maˇ suh ve pa taw, hkui sheh laꞈ sheh dawˆ hteh leh g'a tiˇ pehˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Ngaˬ kanˉ te peuˬ k'oˆ leh shaˉ leh ve pa taw, yawˇ htaꞈ yuˬ yaꞈ leh yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon tuˍ hpfuh maˇ cawˬ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ca teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ suh ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon tuˍ hpfuh k'oˆ ve chi maˇ cawˬ maˇ loˍ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve pa taw, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ ve Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh htaꞈ yawˇ shehˍ nyi shehˍ haˉ g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehˬ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la htaˇ, yawˇ awˬ pon yehˬ maˇ loˍ, yawˇ awˬ pon maˇ loˍ, maˇ loˍ ve pa taw yawˇ maˇ ca. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ ngaˍ yehˇ taˍ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˍ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ, miˬguiˬ ve aˉ po k'o, miˬguiˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi kaꞈ aˉ po k'o hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw ve co ha k'oˆ ve chi, awˬ to chi a ceh ngawˉ htaˇ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ to chi suh ve kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi toˆ e leh, G'uiˬsha geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ, Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to chehˇ ha cawˬ sha htaˇ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ htaˇ, awˬ g'aˇ G'uiˬsha taˆ htaˇ, awˬ yanˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ ve te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui henˇ g'a ve ngaˬ hui na g'a ve cuˇ yiˍ, maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ pehˬ piˇ tuˬ g'a loˍ ve, ngaˬ hui suh laˇ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi kaꞈ baˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ chaw g'aˬ maˍ piˇ a k'o, g'aˬ maˇ pehˉ k'ai ve maˇ k'ai ve pa taw, nawˬ shiˍ a ve teˇ maˇ lawꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ k'o yawˇ kaꞈ shiˍ ve, yawˇ teˇ caˉ k'oˆ k'ai ve, nawˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw nawˬ ve cuˇ yiˍ chi yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shiˍ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui te puiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceh tiˉ te puiˉ a leh shu aꞈ maˇ maˍ piˇ k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui te puiˉ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve laˇ, kanˉ te ve laˇ, ngaˬ hui ve shiˍ ve puiˉ ve a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˇ yehˇ, shu awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ lo hk'a dehꞈ yehˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Laꞈ sha maˇ te puiˉ ve chaw k'o, laꞈ sha maˇ te ve cuˇ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ te kuiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma puiˉ leh a shu yawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ paˍ caˍ ma k'oˆ ve chi kaꞈ, suh laˇ k'o teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ suh sheˍ htaˇ yehˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui geh teˇ hkui teˇ yanˇ teˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ngaˍ laˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi hk'aw, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ geh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˍ gaˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ piˇ g'a tuˬ le. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ cawˬ hk'aˬ ma ma cawˬ tuˬ le, teˇ meunˍ hpaˆ hpaˆ ve kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ geh cawˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˍ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˇ tcuhꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yehˇ tcuhꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ngaˍ piˇ-oˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˍ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ nyi ma gu taˍ-oꞈ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e le hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui ve co ha maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a piˇ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ngaˍ yehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon piˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e le, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ tuˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ dawˇ nyi taˍ leh, a shu yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ kaˆ ve gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Piˇ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Mvuhˇ kaˆ ve gawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ lehˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh te jawˬ te shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh awˬ bon cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ paˍ ca ma hk'a peu-eˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve leh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma shoˍ shaꞈ dawˇ haˍ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ leh, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha geh lo ve daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ hpaˍ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ chaw nawˬ taˇ ca k'ai yawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ ca hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ kaˬ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw k'o yaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ chaw nawˬ taˇ ca k'ai yawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ ca hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ nawˬ taˇ yawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˬ ca hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.